Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kapado Allah, bersalawat kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Dihormati guru di siko, guru yang hadir, imam katik labai pagawai, apak basarato ande, nan di lua, kalau bisa masuak ka dalam, kito mangaji, ko amanah Buya. Sabananyo kito mangaji duo kali, malam ko ciek, kini ciek, tapi dek malam ko lah jam 10, ndak mungkin kito mangaji. Ini nanti awak labiah capek lai. Kaji ko. Amanah kami tarimo jo guru-guru. Kaji nan dipakai iduik, ditapek-i mati, ndak banyak. Sangenek yo. Kalau bahaso nan tuo-tuo, sapinjik. Awak kalau makan sakebang, sakebang lah tu, Pak? Sapiriang. Kalau ndak tahu, cubo bawa tadi. Sapiriang tu kiro-kiro ado gak 50 suok, 40 suok ado ndak? Nan ma nan anjang itu kan, suok nan partamo apo suok nan terakhir? Iyo, suok nan terakhir. Iyo. Ma nan banyak nan terakhir ko suok e daripado nan partamo? Senek. Itu nan sapinjik. Iko dek awak barakaik ne ko. Barakaik nan sabuik di guru tadi. Nan dikecek barakaik, manfaat. Iyo itu? Iyo manfaat ne? Iyo bapakai ne? Saniaik awak sanalah e? Sagalo pangana awak ka nan lain diabihan kini tu. Ado jo latiah awak kini lai? Mokasih ka sopir-sopir awak nan lah bausaho maanta awak kamari. Walaupun awak baongkos, walaupun bayia ongkos bana, tapi kalau seandainyo ndak bausahonyo, tu ndak dibuek sopir ndak? Cubo caliak, ambo mangaji hanyo 20 minik. 6.30 awak sudah, lakik jam 7 lah siap bungkuih nasi. 7.30 di oto. Jam 8 tibo di makam. Paliang lambek. Apo malah pelajaran ambo ndak muah tibo rumah alah malam di tu liak dah. Jam 10 lah rumah ndak muah dah. Minimal jam 8 magrib kito diulak bisuak. Kalau bisa kito caliak tabuik jauah. Mantap. Gaya apo sabananyo mambawa wajah kami ko pado janji tabuik sabananyo. Lagi mambuek samo juo tabuik. Mana-mana suko tabuik pado kaji, amot nak iyo. Bara payun ni, awak kaji tabuik ko je. Makan lah tabuik tu. Nah, qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Kecek Tuhan, wahai urang bariman, cari olehmu jalan untuak sampai ka Allah. Kaji ko lah acok mau sampai, tapi di siko babeda surah. Jadi ado cari jalan untuak sampai. kapado Allah. Matematika e, kalau ndak dicari, ndak ka basuo Tuhan. Lah itam kaniang dek sujuik, lah abih tilakuang, tapi Allah ndak amuah takana. Ndak, baa mangko ndak takana? Jawabannyo simpel sajo, karano ndak kenal. Nyo mangana urang ko, kalau ndak tantu dek awak, ndak bisa lai mangana. Batunjuakan ka awak, namo urang umah ambo deh. Namo urang umah ambo tu si Rahma. Lai tantu dak? Lai bisa dek awak mangana, eh? Karano nyo tantu dek awak. Kan lai tantu dek awak dak? Ah, tu mangko bisa mangana. Cubo kana di awak abak ambo. Ancik anak je lah. Yo, kalau ado tunjuakan kaji ko indak? Ado nan lalok itu? Lah suah mangaji pagi kan? Sabtu wirid awak nan mangaji sudah subuah. Itu urang musajik Sangah Sirah. Lapan urang. Pai ziarah duo. Lah, sayo pun buat gini, oh, ah, yo, oh. Nyo dibawo anak cucu awak mangaji. Lah, yo? Oh, lah, abih wakatu lah. Alun. Alun. Aia lah tibo tu nyo, aia lah tibo. Nasi lah masak sakancang lah. Oh, iyo tu, Tungku, makasih, thank you. Bismillah. Kalau abak lah, iyo takana sabagian. Kalau amak, iyo tak takana. Dijawab, "Kenapo kito ndak bisa mangana abak Tuanku?" Namo nan tu, Pak? Namo nan sabuik abak tu namo Sutan Bandaro Suma. Pak Suma namo. Lah tantu namo, Pak? Bisa dikana? Disabuik namo bisa? Bisa. Disabuik bisa? Bisa. Dikana bisa? Bisa. Ndak, takah tu lo. Namo Tuhan awak sia? Allah. Oi, namo Tuhan awak sia? Allah. Sia namo Tuhan awak? Allahu Akbar. Sia nan bisa maingek? Hanyo urang nan lai tantu dek Allah. Ba, takanai awak mangaji jo kami kan, saudara? Ndak. Tapi pitih awak. Ndak. Kansai awak dia. Ndak. Jangan dulu, dulu. Ada saja mangaji jo kuo, kau dah tajua tepi, tepi dah. Kambiang dia dah tajua. Ada tak? Oh, ada yang ganti ni, oh. Nah, kenapo Tuanku ambo bilang itu? Ambo mayakinkan ka awak bahwa sagalo razaki nan dipagunokan untuak mangaji, untuak baiat, untuak ziarah, untuak umrah, untuak haji, diganti Allah. Jan cubo-cubo. Baniaik mangaji, ndak jadi, lindang pitih. Baniaik ka Makkah, ndak jadi, tandeh pitih. Lah banyak macam dia. Diundur ndak baru teh, tapi jan ndak jadi. Baa lah di teh, payo umrah kini. Awak lah ka balaki lo ko, ah. Sudah balaki tu dulu. Kueh-kueh. Ah, lah sudah balaki. Ah, tu lah. Ngaji lah. Lai yakin Allah? Lah, dapek jawaban dari Allah. Kenapa banyak manusia ndak bisa ingat Allah? Karena kenal hanya dengan namanya saja. Kalau tantu dia namo Tuhan je, tu mako ndak bisa. Sekadar manyabuik lah bisa, tapi maingeknyo ndak bisa. Bagi kito urang Satariah, jalan paling capek ditunjuakan Allah, ditunjuakan Nabi, ditunjuakan Rasulullah. Ah, kato Ali, "Ya Allah, ya Rasulullah, tunjuakan aku, ya Rasulullah, jalan paling capek kapado Allah." Kecek Nabi, "Cubo lalokan mato engkau. Cubo lalokan mato awak. Pandai malalokan mato? Cubo lalokan mato. Sabuik dalam ati, Allah." Tu jo muncuang namo e. Manyabuik jo hati, dareh pado manyabuik jo muncuang. Iyo bana? Ah, sabuik dalam mato. Allah. Lai bisa dalam ati nyabuik Allah? Ah, tu kacapekan. Tu kacapekan e. Ah, caro itu. Ah, tu mandapekkan barakaik guru, syafaat Nabi, rahmat Allah. Dah tu sabuik suruh awak itu nah. Neng kecekan cewek murah-murah aja. Rugi urang dapek. Itu mako ambo tu berambisius. Urang kalau pai ziarah, kalau dek pitih, ambo bantu. Awak baa pai ko pitih ndak ado, pai jo lah. Tujuan ambo tu apo? Supayo tagaso, ndak babeda dunsanak ambo nan kayo jo bansaik. Tahu awak mangaji ko ndak? Awak mangaji ko labiah kontan daripado saayah sainduak. Eh, babayo ko iyo. Saayah sainduak awak, Bapak Ibu, bisa awak bajalan. Tapi satali saguru, awak samo-samo di dunia apa? Samo-samo di akhirat nanti, samo-samo lo di saru. Antum, saayah sainduak tantu samo-samo ai. Kalau ambiak sabatang lah, basapo 4 tahun nampak dia mah. Antah, dia lah ngaji lo jungku tu. Sabatang tu kan dia badan hati ni. Mau sameh mah. Anak ka sapo. Tapi kalau sakaji, satali, awak sinan ko, Bapak Ibu, nan sapacik tapi kain tu. Walaupun beda-beda lah, iyo, cik, bagian, pialah samo macikan, tapi kain guru kito. Kami ko, jungku siko, hanyo perpanjangan mulut. Nah, punyo kaji tu ndak ambo, ndak awak. Punyo kaji tu guru. Guru tu dari gurunya, gurunya dari gurunya, sampai kepada Syekh Malah Ibrahim. Syekh Malah Ibrahim ini mangaji dengan Syekh Burhanuddin, Syekh Burhanuddin mangaji dengan Syekh Abdul Rauf. Insya Allah, sudah kita babaliak di umrah di Makkah nanti, kita akan mancaliak Syekh Abdul Rauf di Singkil. Amin ya rabbal. Amin. Tak ado nan ndak pai. Ka babalum gratis anu ko yakin ni. Ciek lai ka Makkah. Ongkoh mahal, anak kalok dia ni. Dulu ongkoh 26, naiak 31, kini ongkoh 85 juta. Ciek lai ni, bang, muluik urang, baa ni. Kecek Buya, di dunia ko ka lai sanang ati basobok jo ungku nah. Kini ambo yakin ado nan takana ampulai awak-awak kini. Ah, biar ambo sabuik, ambo takana awak ampulai awak nah. Ah, di ambo tanyo dulu yo, kalau ado kursi ko mako. Nyo patanggo ampek tingga je neh. Lah diisi dek sanak baduo jamaah dari, oh, mintuo ko tu ciek ah. Iyo nyo alun setor, tapi lah mandaftar di PT ambo. Jadi tingga duo di kursi, Pak, sakik saminggu balakang. Kalau lah abih, basaba nyo tu. Tapi kalau dek onde samo jambo neh. Kau sorang aja banyak macam ini, kursi lain. Ah, jongku deh, kan. Ah, kau banyak ko, ado 25 urang, lah 28 urang lah payung dah. Nah, kecek Buya takalo. Di dunia ko lai sanang ati awak basamo-samo jo guru. Di akhirat nanti awak samo-samo lo jo guru. Di Makkah awak samo-samo lo jo guru bisuak Maulid Nabi tanggal 3, tanggal 7, bulan 3. Kalau lah di Makkah awak samo-samo dengan Rasulullah, lah di Makkah awak mangaji, lah di Makkah, di Madinah kito Maulid Nabi, insya Allah di sarugo je awak jo Nabi nanti nyo lai. Amin ya rabbal. Ambo kada kecek nan ciek je tu. Nyo jolong ajo pesawat pertamo limo urang pi satu. Ndak ado sato. Kalau sato, ambo lah lapan urang ka ateh tu ni mah. Bos pai nan ambo sadonyo mudo kan. Akhirnyo panuah pesawat pertamo tu sabulan ajo. Ah, nan kaduo ko 15 pi satu. Kini jamaah awak lah ampia 30 lah pai ambo jo si Rahmat. Habis tu, oh, cukuik jo ciek ni, tongku namo awak. Tongku mudo leh. Ah, tu baru amak leh. Amak juo, sakali paduo jawi ni, Mak, yo. Oh, ni, Mak. Mak gaek ko bansaik nyo. Manga karajo ko basawah, bajawi. Ah, tu Makkah ni tu. Ndak pambali ameh, pambali ameh je sajo. Ko jua pisang ameh dari bali. Jua ayam ameh dari bali. Jua kambiang ameh dari bali. Urang ni buek ko pa ameh. Eh? Ameh kameh duit pitih manjadi ya. Ibu sanak yang menghormati. Waktu kita masih ada tinggal 10 minit lagi ya. Kita harus disiplin waktu. Jan mamain bisuak maulid tibo, wirid bisuak kan digusur magrib sadolah. Tapi ambo lah yakin jamaah ambo sadonyo di ma jo barado, sia jo basuruah, lai dak ado baa-baa. Kan dak baa, Pak? Nah, kaji di apo? Nah, salasai masalah itu, Tongko. Kini masalah kaji nan sangin. Di untuak bisa takana Allah, baa caro e? Wajahadu fi sabilillah. Apo sawak itu? Jahadu tu arti bausaho. Jihad. Bi amwal, dengan harato. Iyo pakai harato wak ka usah tibo siko ko? Iyo. Iyo pakai pitih? Iyo. Iyo pakai tanago? Iyo. Ah, harta wa anfusakum, dan dirimu. Harato. Kalau di surau-surau patang, awak mangaji kan bataga sadakah banyak dak? Jan banyak-banyak lah, agak 2.000, 5.000 paling banyak. Kan iyo kan? Iyo. Kalau kini ndak, ambo suruah sabanyak-banyaknya. Awak lah mancubo masuak kamar mandi tadi? Lah. Alah baplaster? Alun. Alah balepoh? Alun. Alah bapintu? Alun. Ah, baa kiro-kiro. Iyo, liek tu awak mambaok pitih. Beko, beko, bawah sini. Jan tu, 5.000 ndak batimbun urang ni. Bataruih tarang je, beko, beko, beko. Ini mah dapek bana. Agak sakaruang sini. Jadi, ungku ko sagan bisuak kalau pamai awak sakali lai, ndak baubah. Awak lah pakai simin sakaruang, simin sakaruang murah 50 je lai. Kalau di Pariaman kan 80 simin sakaruang. Ah, siko 50 simin sakaruang. Iyo, murah. Ibo-ibo aja pamo. Caro, eh. Beko, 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 beko. Iko bukti nyata bahwa, cek lah urang di tanah ni, dek awak ngaji tu, kecek ambo awak kami ka mangaji, ado tanah ni. Tu ni kan awak batanak, biaso kan awak tanak lah. Dulu ni, sakali ko pai ko. Manjawek lo, eh. Kali ko pai ko, cecak tantu lah daripado awak. Nah, di dunia awak samo-samo jo guru. Iyo. Di Aceh samo-samo jo guru. Iyo. Di Makkah Madinah samo-samo jo guru. Di akhirat samo-samo awak jo guru dan samo dengan Rasulullah sallallahu alaihi. Amin ya rabbal. Kini nan maambek awak ka Allah tu adolah dunia. Iyo. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Jangan tatutuik olehmu Allah gara-gara anak dan hartamu. Dikek arato jo ka anak, sayang awak nomor lakang. Nomor satu, sayang kapado Allah. Allah. Nomor duo, sayang kapado Rasulullah. Ya Rasulullah, kepada siapa kami akan berhormat dan berkasih sayang dan menghormati setelah kepada Rasul dan kepada Allah? Setelah kepada Allah dan kepada Rasul, kepada siapa? Ummuka, ibu engkau. Induak dulu. Lai awak bainduak saudara? Sia nan tak bainduak, cubo tunjuak tangan. Ado indak bayah tu sia? Sia? Sia indak bayah, sia? Aku baranak je. Ndak ado bayah tu baranak je, mak lah. Antiang mamak awak tu. Samo lo Siti Maryam tu, eh. Siti Maryam tu dak ado balaki tu kan, eh. Tapi sorang tu dijadian Tuhan, eh. Kalau awak bayah induak, nomor satu. Lah mati induak ko, dilahiriahnyo mati suri, pado kikek awak ayah tetap ada. Tu mako tiok wakatu, Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Liwat aminan di dalam diri tu. Toh. Kini ko nan maambek wak harta, nan maambek wak anak, nan maambek wak karajo dunia. Kito urang Satria, di baliak nan maambek tu wak pagunoan untuak mangana Allah. Baa mangko takuik awak masuak lauik, karano takuik karam, kan iyo kan? Iyo. Pagunoan lauik jadi sampan, ambuah karam awak lai? Indak. Tu kaji nan tu duo nah tu. Lauik tu bana nan kajadian sampan, ambuah awak karam diak? Indak. Kini nan malampau awak ka Allah kan dunia? Iyo. Dunia ko bana awak paguno untuak mangana la ilaha illallah. Baca, eh. Fa innama tuwallu fasamma wajhullah. Ka mano jo berpaliang, ka mano jo mancaliak, apo nan nampak di awak, itu adalah karajo, bukan Allah. Cuma karajo la ilaha illallah. Suami maningga, sia matian? Allah. Anak maningga, sia maningga? Allah. Suami wak bini cek lai, sia bagian rasaki tu? Allah. Kan dah baru tadi, eh? Kalau ini buat komode, kalau tu je dah setahun, kalau sudah mati orang. Ama, ama. Aduh, itu. Coba kau ni lalu, dia jadi tu lai. Kecuah tagak aja. Kira aduh, lo, kira. Ai, ko salah awak. Kaji wak singgo muncuang, yo. Cubolah pakai ka dalam. Baralah ka gadang hati seorang wanita, suaminyo bisa mamimpin satu atau duo dan tigo istri. Iyo, Pi, iyo, Pi. Ah, Pi tu iyo, ya, iyo. Awak ani, ani, kan? Kali dia mulai lo cari lo. Alah, itu cuma pemanis kata saja. Ndak itu kan jawab tu. Cuma ambo ingin buktikan sajak di lua sampai dalam, la failun ilallah. Ndak ado nan bakarajo, ndak ado nan bapikia, ndak ado nan tarjadi kecuali fi'il lalu karena la ilaha illallah. Lambai-lambai kayu di rimbo. Lampai-lampai, lambai-lambai ja. Lambai-lambai, lampai, lambai-lampai kaduo sabuik. Lambai-lampai kayu di rimbo, si kaduduak mamacah dahan. Barbagai-bagai ujian nan tibo. Tuhan nan satu jangan kalau Tuhan lupo, anda dapek musibah besar. Musibah paling gadang adalah lupo ka Tuhan. Lupo ka Allah tu sabananyo ndak patuik doh, Mi. Baa mangko ndak patuik lupo ka Tuhan? Sabab sado nan tasuo karajo Allah. Baa mangko lupo awak ka Tuhan dek karajo Allah? Karano awak ndak bakaji. Bagi kito nan bakaji, ndak samakin barek, samakin sakik, samakin payah iduik awak, samakin dakek awak dengan la ilaha illallah. Agak cek Inyiak Kiambang, 7 tahun labiah kurang Inyiak Kiambang sakik. Ndak talok bajalan, ndak talok duduak, ndak talok bausaho. Segak baliau, sehat baliau, banyak urang mangaji, banyak urang mintak taliah, banyak rasaki. Ah, kato baliau ka baliau batu aia. Ode, nu kato sakik patang ko nan sanang je. Baa tu yah, bukan bayah. Iyo, wakatu sakik patang ko tu sadatiak je ndak lupo dek ka Tuhan. Di ulama ko tabaliak jo awak. Kalau awak kan makin banyak razaki, makin banyak bini, makin rancak oto, makin gadang pitih awak, makin sanang ati awak. Kalau baliau ndak, makin payah iduik, makin lasuah jo Tuhan eh. Alun talok dek awak tu lah, jan ditiru dulu tu. Beko tibo rumah, bacucubo lo kaji tu. Ah, dan yo ndak makan pun lasuah. Sampai hari mati. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lah, itu kaji wak bawa pulang eh. Isi kaji ngku pagunokan nan tasuo untuak mangana Allah. Kan ndak ado baganti-ganti nan tasuo di dunia ko dah. Kalau Abi sakik apo suo eh? Sanang. Abi rancak? Dihino? Mulia. Kan baganti jo tu nyo. Ah, kalau nan tibo tadi, lai pandai awak mampaguno untuak mangana Allah, yakin dan seyakin-yakinnya, ndak ka lupo-lupo awak ka Allah salamo-lamo itu doh. Amin ya rabbal. Amin.